solely those of the original authors and their contributors. These views and opinions do not in any way represent those of Mai TV, Mai TV staff, and or any contributors to Mai TV. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ena mataka ni siga edaidai. Ni bula vinaka na veituraga bale, yasana e 14 ni noda vanua, na matanitu e tolu, ka vakatalega kina na tikina e 195. Veikorokoro 1193. Sega tale ga ni guilecavi na veikoro ni cakacaka, veitikotiko eso, veitauni, veisiti. Ka vakatalega kina vei kemuni vakarorogo tiko mai na vanua ni cakacaka eso. Ni bula vinaka. Keitou taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakabula tiko yani ena noda porokaramu taleitaki ena veisiga mai na Moniti, yaco sara tiko kina na siga Vakarauwai. Vukelulu kei na Vakarauwai dau duatani toka. Baleta ni ra lako mai na veisoqosoqo lotu, na veiliuliu ni lotu, kei na nodra mata eso mai na veilotu vaKarisito. Vukelulu kei na Vakarauwai. Koya gona, sa vakabula tiko yani vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Kau vakabauta ni da taleitaka na siga vinaka nikua, ka na veiwaseitaki na naba ni talevoni keda sa dau qirita, e dau tabaki tiko yani, ka vakatalega kina na text. Kevaka mada ga e mani mai tao tu na laini ni veitalanoa, ena so tale ga na sauma, ena veimasulaki tale ga yani. Ena sega ga ni biu laivi na nomu masu, kerekere se na nomu text. Koya gona au taura tiko na gauna vinaka oqo meu vakabula raraba tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega tale ga ni guilecavi meu vakavinavinakataka na Mai Television, na CEO, Chief Executive Officer, ka vakatalega kina na Director, Mr Stanley Simpson, ka vakatalega kina vei iratou na veiqaravi tiko ena studio ena mataka nikua, veitosoyaki tiko, cakacaka tiko vakusakusa, me dau donuya tu na 11 kei na 12. Koya gona sa vakavinavinakataki tiko ena siga vinaka nikua. Kei na kena ikatolu ga, au sa vakavinavinaka tiko yani vei kemuni na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ena siga vinaka nikua ni dau namaka mai na gauna vinaka oqo. Ni share-taka tale ga ena Facebook. Baleta e sega wale ga ni lako tiko na television, e lako tale tiko ga na walesi platform, vei keda vakawalesi tiko. Qai lako tale tiko ga ena Facebook ni Mai Television. Kena ibalebale e tolu na vatavata e curuma tiko yani na vakaitavi na mataka ni siga nikua. Da sa vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga ni rawa ni solia tu na Kalou. So e vakarautaka tu na Kalou na vatavata vaka oqo. Kei na kena iotioti, au vakavinavinaka tiko vei rau na itokani rau tiko vata kei au na siga vinaka nikua me keitou veiqaravi yani. Talatala qase Poate Mata, na qase levu ni Apostle Fellowship International. Talatala qase Poate Mata, e turaga ni Navolau, Viria, mai Naitasiri. Na vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga, ni bulabula vinaka ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Bulabula vinaka tiko. Au kila ni sa toso tiko na yabaki, ia ni rairai bulabula vinaka tiko. Sa qai coka tiko ga mai na iserau ni Kalou. Ia. Noda sa yawa tiko ga mai vuravura, keda sa dau voleka tiko ga yani vei koya. Ena siga vinaka nikua. Na vakalevu na nomuni vakaio, mo ni mai vakaitavi ena siga vinaka nikua. Ia sa qai imatau tiko kina o talatala qase Reverend Lemeki Kurivasu, turaga ni Naselai, na inuku, voleka toka ga na airport qori i Luvuluvu, Nausori, ena yasana vakaturaga Tailevu. Veivuke tiko ena All Nation Christian Fellowship. Dua vei iratou na vakaitutu i cake, lesilesi i cake, talai koya tiko mai na nodratou qase levu, e baleta ga na vuku ni osooso ni cakacaka, tiko tale ga vei keimami na italatala, keimami dau curuma eso na kava, dau vakatokai tiko na droga. Haleluya. Ia da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga, ni vakarorogo tiko mai taciqu, qase levu ni All Nation Christian Fellowship, Reverend Epeli Ratabacaca, kei kemudou kece na gone, radini, au sa vakabula tiko yani. Vinaka vakalevu ni talai tu mai na talatala qase Lemeki mai dabe na nomuni dabedabe nikua. Ena vuku ga nomuni kauwaitaka tu mai na veiqaravi noda vanua lomani o Viti ena siga vinaka nikua. Sa ka talei ka marautaki ni rau rawa mai na mataka ni siga nidai me keitou mai veiqaravi yani kina ki vei keda na siga vinaka nikua. Ia, Ni bera na veimasulaki, me vaka na kena ivakarau e dau masulaki tiko na lotu, na vanua, na matanitu, au na sureti rau me rau vakabula mada ga. Rau vakabula tiko yani na isoqosoqo lotu rau lako mai kina. Vata so tale ga na wekadra voleka era na kila ni rau vakaitavi tiko nikua, me rau vakabula tiko kina. Talatala Qase Meki. Vinaka, taura tiko na gauna vinaka oqo taumada, kere saka tiko na veivosoti. Me vaka niu mai toka ena gauna vinaka oqo, vakatawa na idabedabe dodonu me dabe kina na General Superintendent ni All Nations Christian Fellowship. Io, mai vakacavara, me vaka au dau cavuta, au vakacavara na iwiliwili. Koya yaloyalo o lomalagi ni sa na tiko kina. Keitou lewe tolu tiko oqo, sa kena ikava o lomalagi, baleta sa mai vakacavara na iwiliwili ena tiko kina. Au vakabauta ni dua na mataka vinaka vei keda, baleta sega ni baleta ni keitou dabe tiko yani ke, baleta sa tiko na Kalou, o koya eda namaka vata ena siga vinaka nikua. Sa vakavinavinaka tiko vakalevu ki na veiliutaki ena loma ni na siteseni ni TV oqo, na Mai TV. Vinaka vakalevu na kena davo tiko e dua na vatavata vaka oqo, rawa ni da dodoliga yani kina ena kena ivakarau. O koya eda kila e a sega tu ni tu ena dua na gauna, sa rawa ni da curuma yani na veivalevale, veidraki ni bula e duidui na vanua era tu kina, me yaco yani kina na veika e nakita na Kalou ka talai keda me da tala. Ka vinaka vakalevu. Au taura tiko ga na gauna vinaka oqo, vakabula raraba ga, ni bula vinaka, ni mata vinaka mai, e sa i Viti, e sa i vuravura cava o ni tiko kina, vinaka vakalevu nomuni digidigi mo ni sema tiko mai ena mataka ni siga vinaka nikua, se gauna cava o ni qai sarava tiko kina na porokaramu e takoso tiko yani oqo ena mataka vinaka nikua e Viti, ena gauna vinaka oqo. Sa noqu masu ni na vakalougatataki kemuni na Kalou. Au kila ni sega ni sema tu ga mai baleta ni o ni via sema mai, o ni sema mai ni o ni vakabauta e dua na Kalou e sereki tiko yani ke, me vaka e tukuna na marama turadrabalavu, e au keu tara ga na tutu ni nona isulu, au na bula. Oqo na mataka ni veivakabulai ni Kalou da qarava ena aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, Talatala Qase Lemeki. Au solia tiko, Talatala Qase Poate Mate, ni vakabula mada vei ira na veiwekani, turaga, na marama ena veiyasai Viti. Au tomana saka tiko yani na vakabula, veikidavaki kei na vakanuinui vinaka vei kemuni taucoko baci vakadirogo tiko mai ena siga edaidai. Oqo na siga totoka, siga namaki. Baleta malui keda na Kalou, ena vosa vei keda na Kalou, ena veisotavi na Kalou, ena vakacoka na Kalou. Kemuni kece na veiwekani ni vakarorogo tiko mai, mai Jamani, mai Igiladi, mai Canada, mai Wales, mai Scotland, England, mai Australia, mai New Zealand. Ni kidavaki tiko yani ena mataka edaidai, kemuni tale na koi noqu mai Colo, mai Naitasiri, ni bula maleka. Dou bula maleka tiko, dou bula kalougata, maleka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Noqu masu ni vosa na Kalou, na vakalou kemuni na Kalou ena mataka nikua. Tou na vuvale, Apostles Fellowship International, vinaka na masu sa caka tiko na veitokoni, veitokani, na ilawalawa oqo, na ka sa vakayacora tiko na Kalou ena mataka edaidai. Sa noqu masu ni na vosa na Kalou, ena veivakalougatataki na Kalou, na ka ena vakayacora na Kalou ena noda bula ena mataka edaidai, me suka taucoko na Kalou, vua na Kalou na lagilagi, vakarokoroko kei na vakavinaka. Vinaka vakalevu qase levu. Vinaka vakalevu Talatala Qase Poate Mate mai na Apostle Fellowship International. Vakarau vei keda na masu, kaya vei keda na iVolatabu, ko ira na noqu tamata ka ra vakatokai na yacaqu, me ra vakamalumalumutaki ira, me ra masu, ra lako tani mai na nodra ivalavala ca, au na qai vakabula na nodra vanua. Ena qara tu na daligaqu, qai wanono tu na mataqu, ka na tikotiko ga i kena yaloqu. Ia e dua na yalayala e cakava na Kalou ena ikarua ni Veigauna, kena wase 7. Tekivu sara tu mai na 13, 14, 15, 16. Ko gona veiwekani, siga vinaka nikua. Au vakabauta na vanua cava da na vakarorogo mai kina, da masulaka na noda vanua. Na veika eda curuma tu nikua, era dau kaya na qase, a idola ki lomalagi na masu. Qo e dua na ka era vakabauta. E sega ni tiki ni iVola Tabu. Baleta ga ni ra vakabauta ni caka na masu e tadola ko lomalagi. Ko gona keitou sa dabe kina nikua na vatavata ni veiqaravi. Na masu, me masulaki kina noda vanua. Masulaki kina na matanitu, masulaki tale ga kina na lotu i Jisu. Me kaukauwa, me bulabula, me buroro. Baleta na yaca oqo e kauta mai na bula ki na noda vanua. Ko gona keitou na veivuke masu tiko nikua, Talatala Qase Poate ena masulaka tiko na matanitu, Talatala Qase Lemeki o koya na masulaka tiko na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Au na qai mai vakacavara tiko yani ena masulaki tiko na noda vanua ena siga vinaka nikua. Au sureti keda meda duavata, vanua cava ga o vakarorogo mai kina, meda masulaka noda vanua ki vua na Kalou. Haleluya. Talatala Qase Poate. Sa cuva ki sobu na yalo i keimami. Vinaka vakalevu Turaga. Ena yalo i keimami e gole, e qaravi kemuni ena vakavinavinaka, ena vakamalua kei na vakarokoroko. Sa dodonu mo ni rokovi, sa kilikili mo ni dokai. Sa nomuni na vakarokoroko kei na vakavinavinaka ena veiyasana e cake vakalomalagi. Ko ni sa rui Kalou levu. Dodonu mo ni vakavinavinakataki vakalevu. Ko ni sa rui Kalou cecere, lolo vinaka lomalagi. Ko ni sa Kalou vakaitamera vakaidina. Ni vakarau tiko e vuravura na qeteqete ni ligamuni, ni qai takiva kemuni na tamata ena dua na itakitaki. Dina ga ni sa rui Kalou levu vakaitamera vakaidina, se rawa ga vei kemuni mo ni vakalailaitaki kemuni, mo ni lotu vinaka ena neimami bula vakayadudua sara na vakarogo tiko mai ena mataka edai. Noqu Kalou, keitou duri nomuni lumuti, nomuni tamata. Me vaka ni nakinaki ko ni kauta mai kina ena mataka edaidai. Me cabori na vanua oqo na Kalou, lotu na vanua. Haleluya. Ena matanitu, ena masu, ena mataka edaidai. Sa cabori vei kemuni na matanitu. Taucoko na veiliutaki na Kalou. O, haleluya. Sa cabori, sa tataunaki vei kemuni. Na veika e cava tu na Viti, na matanitu, na veika dredre, na drakidrakita, na veilecayaki na mataka edaidai. Sa rauta duadua me sa kau vei kemuni na Kalou. Me qai vakatakila vei kemuni na masu, kerekere, cikecike kei na vakavinavinaka. Sa cabori vei kemuni na matanitu, na veiliutaki na Kalou. Mai vua na turaga na peresitedi, nodra vuvale, iratou na veiqaravi, nodra valenivolavola, ni veivakavoui, ni veivakalougatataki, rai yawa, rai yawa, rai titobu noqu Kalou, ena mataka edaidai. O, haleluya, na itutu oqo vakaperesitedi na Kalou. E rai kece kina na matanitu, na vakatutu, na lewa, na veika taucoko e drodro mai vua, e taga mai vua na Kalou. Ni vukea nomuni tamata oqo na Kalou. O, haleluya, me bula tiko ena vuku vakalou, vuku vakalou, rai vakalou, yalomatua vakalou. Na veika taucoko me bulataka, me veiliutaki nomuni Yalo Tabu na Kalou, me vaka na nomuni vosa, na nona bula kei na veiliutaki na Kalou. Ena yakavi edaidai, keimami mataka edaidai, keimami sa cabora sara vakakina na nona bula na turaga na Prime Minister, na marama na watidra, vuvale taucoko. O, haleluya. E sega ni cakacaka rawarawa. E sega ni cakacaka mamada. E ka cakacaka dredre, cakacaka bibi na Kalou ena mataka edaidai. Ni na kauta vei kemuni na Kalou na matanitu ena kena veiliutaki. Ena mataka edaidai, gadrevi, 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 gadrevi ga na Kalou nomuni veiliutaki, na nona bula, nomuni Yalo Tabu, na vu ni ka dina me veivakauqeti, me veiliutaki, me veituberi na Kalou, veika taucoko me vakayacori, Tamaqu, me baleta kena liutaki na matanitu oqo, me mai vei kemuni na Kalou, ena yakavi edaidai. O, haleluya, kemuni na Kalou, ni dau vakayagataka e dua na tamata me vakayaco ka na Kalou ena dua na matanitu kei na veiliutaki na Kalou, kei ira taucoko era vakarau wili kina na ka vakailavo, na ka bula, veika taucoko ena mataka edaidai. Keitou sa masu mo ni vakayagataka na nodrau bula nomuni tamata peresitedi, vata tu ga na Prime Minister na Kalou, na vuku sa mai vei kemuni, me vakatakilai vei ira na ka e dodonu me vakayacori, me sova na ka sova tu ko Viti na gauna oqo. Sa veilecayaki na bula, sa dredre, vakatataro na tamata, veilecayaki, ia na Kalou, mataka edaidai, kemuni ga na Kalou, kemuni ga na isau ni taro kece ga, kemuni ga na iwali ni leqa kece ga, me keimami qai lako tale ki vei, sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula tawamudu. Neimami vinaka sa tu ga vei kemuni, veika taucoko sa mai vei kemuni, neimami vinaka sa vu ga vei kemuni noqu Kalou, ena mataka sa cabori vei kemuni na president, na prime minister, ira taucoko na minister na mataka edaidai. O, nodra duvi vuvale, nodra cakacaka, nodra itavi na Kalou na mataka edaidai. O, haleluya. Na matanitu na Kalou, vakadina nomuni vosa, na mataka edaidai na matanitu e vakarorogo vei kemuni na Kalou. Na lewa ni matanitu, na kena lewa, na veika taucoko me vakayacori, ena vakarorogo taucoko vei kemuni na Karisito, ena sa cabori vei kemuni cabinet ministers na Kalou. O, haleluya. Ira taucoko na directors, na tamata taucoko vakamatanitu, na veiqaravi, wili kina tamata ni ovisa, tamata ni vataivalu na Kalou. Tamata kece ga na Kalou, keitou sa cabora, tataunaka, leva vei kemuni, ena mataka mo ni veiliutaki, mo ni veitusuaki, mo ni vakavuku, veivakavukui, veivakalougatataki, ni veituli na Kalou, ni veiceguvi, ena mataka edaidai, veika taucoko me vakayacori, me vakayacori tu me vaka na nomuni veilewa, nomuni vakatulewa na Kalou, ena mataka edaidai. O, haleluya. Vinaka vakalevu sara na veika curuma tu ko Viti. Baleta na corona. O, haleluya, na virus na Kalou. Tamata sa vakatataro. Cava me keimami cakava? A cava na gole leqa? Sa sega mai na cakacaka. Sa sega mai na ilavo na Kalou. Tu na ka me saumi. Tu na ka na Kalou. Baleta bula vuvale, bula veiwatini, bula vakaveiluveni na Kalou. Na vuli, na veika taucoko. Tamata sa vakatataro. Tamata sa veilecayaki na Kalou. Ia na mataka edaidai sa rauta kaya na nomuni vosa. Sa kalougata dina na tamata sa vakaraici kemuni Jiova, ka sa nuitaki kemuni duadua ga. Na gauna keu sa cabora vei kemuni na bula vakailavo ni vanua oqo na Kalou. O, haleluya. Siliva nomuni. Na koula nomuni. Yau tale nomuni. Nomuni veika taucoko e nomuni. Aleluya. Keimami sa kerekere ga vei kemuni na neitou Kalou na mataka edaidai. Baleta na matanitu, baleta na bula vakailavo, na veika taucoko na Kalou. Ni sotava, ni sotava, ni sotava na bula vakailavo ni matanitu, tamata taucoko tu e vuravura, tu e matanitu qo, na vanua o Viti na Kalou. Me vaka nomuni vuti na lomalagi ena vuku i Jisu Karisito. Sega tu na ka dredre vei kemuni. Sa tasogo na katuba, ni na dolava, kemuni na katuba. Ni sa sega na sala, ni na vakadivaka na sala, kemuni ga na sala. Sega tu na ka dredre vei kemuni. Rawa na veika taucoko, sega tu na ka bibi vei kemuni. E rawa taucoko. Ni vakavoleka tale na veika yawa. O, me duri na veika sa mai davo, tu cake na veika sa mai bale. O, na semata na vuka, bonota na kalamu. Ena mataka edaidai, vinaka saka vakalevu na Kalou. Na matanitu qo, Viti me nomuni. O, haleluya. Me kua tale na kalou tani Viti. O i kemuni duadua ga na Kalou. Kemuni na Kalou levu dina duadua ga. Kemuni na Kalou tautuba, na Kalou tawamudu, Jiova. O, haleluya. Kemuni na Kalou ni mate. Ni bula malua na mate. Ni sa sega na Kalou na mate, ko ni sa nodra Kalou na bula. Ena mataka edaidai, Viti me nomuni matanitu sa biu vei kemuni. Kena veiliutaki, liga ni cakacaka taucoko, tavalevuke taucoko, valenibula na Kalou, ira vuniwai, ira nasi na Kalou taucoko, ena veika era cakava tiko, so na moce na Kalou. O, haleluya, na bula sa musuki vei kemuni, baleta na bula na vanua qo Viti na Kalou mataka. Ia, ira vuniwai, vaka ni se ra tamata ga, keitou vakavinavinaka na nodra bula vuniwai. Bula na sika, vaka ga ni se ra tamata tiko ga, e vakaicavacava. E vaka na vuna sa mai cava kina na tamata, ni qai mai tekivu na Kalou. Kemuni na nodra vuniwai na vuniwai. Vuna sa na mai cava kina na vuniwai vuravura qo, ni sa qai mai tekivu, haleluya, na nodra vuniwai na vuniwai. Ko ni sa lako me ra na bula, me ra na bula sara. Mo ni kemuni kuita, kemuni sa vakabula kina. Sa bula o Viti. Sa bula na matanitu, bula na veiliutaki, bula na vanua, bula na veika taucoko na Kalou. Keitou sa laiva, keitou sa tataunaka, sa cabora vei keda na matanitu o Viti, kei na kena veiliutaki na Kalou, me tiko turaga Prime President. Ira kei na veitaratara na Kalou, cavoraka vei koya e tiko duadua i ra, ena veiliutaki na matanitu o Viti. Me nomuni matanitu, me nomuni tamata, nomuni vanua, me nomuni veika kece ni bulia, e nomuni na Kalou. Vinaka saka vakalevu nomuni vakacaka, nomuni se dabe tiko, dabe ni veiliutaki, ko ni se rogo masu tiko, so ni masu, rogo masu tiko ena mataka edaidai, suka taucoko na Kalou vei kemuni, lagilagi, vakaroro kei na vakavinaka, me nomuni duadua ga, ka me vosa vinakataki duadua ga kina, Cemuni Bana Tabu Savasava, masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma. Emeni. Emeni, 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 Jisu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Turaga mai tu vakadua na luve i Viti ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Ena aua oqo Turaga, na aua keimami biuta vakatikitiki. Me keimami tacake kina vei kemuni na ulunivanua. Ulunivanua e tukuna o Tevita, na ulunivanua sa taka mai kina na nona ivukevuke. Siga vinaka nikua keimami vakatusa ni na ivukevuke vinaka duadua i Viti o kemuni duadua na neimami Kalou. O ni bulia na vuravura oqo, o ni vakatara me keimami dabe ka vakatokai me keimami taukei ena vanua oqo. O ni qai vakacabera na nomuni lotu o koya e cici tiko na gauna oqo, me laveta cake tiko na rarama ena gauna ni buto keimami sa donuya. Turaga, keimami vakavinavinaka ni keimami sarava tiko na butobuto e lutuki vuravura tiko mai. Ia keimami vakila tiko ena veisoqosoqo lotu ni vakadabera ni na nomuni kaukauwa e buebue cake tiko ga mai. Oqo keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na veika o ni sa vakayacora tiko ena gauna oqo ena nomuni soqosoqo lotu. Duidui na yacana, duidui na vanua keimami veiqaravi kina na neimami Kalou. Ia e dua vata ga na Kalou keimami boletaka, kemuni Jiova Nisai, na tawake ni neimami valu, na Kalou keimami kila, o ni wali ni leqa duadua ga nei Viti ena aua vinaka oqo. Koya gona keimami mai tu vakadua ena aua vinaka oqo, ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura, me keimami laveta vei kemuni na veitiki ni yagomuni ena neimami vanua oqo Viti ena siga vinaka nikua. Turaga, keimami vakabauta dina ni nomuni vosa e segai ena kaukauwa, e segai ena qaqa, na Yalomuni Tabu ga keimami vakanuinui kina na aua vinaka oqo. Keimami duavata tale ga na neimami Kalou ena kaburaka vakasuasuataka o Paula, ena vakasuasuataka o Apolosa. Kemuni duadua ga na neimami Kalou mo ni rokovi, ni oni na vakatubura ena aua vinaka oqo. Turaga, ni takoso ena kaukauwa e tu duadua ga vei kemuni, mo ni takosova kina na veisoqosoqo lotu vakayadudua ena aua vinaka oqo. Na Kalou, e saravi kemuni o Joni ni oni a takoso ena maliwa ni tutu ni cina e vitu. Ni takoso ena gauna vinaka oqo, ni vakatudonutaka na nomuni soqosoqo lotu, Turaga. Tu eso na ka, Turaga, keimami cavuikalawa cala beka kina. Tu eso na veituvatuva e sega ni vaka na lomamuni. Tu na veiyalo cala era curuma mai na nomuni soqosoqo lotu. Turaga, keitou duri ena gauna vinaka oqo. We take command in the spiritual realm over the churches in Fiji right now. We bind every demonic forces. We bind principalities. We bind everything that is not of you, God. Turaga, na gauna vinaka oqo, mai na veiulu ni veiliutaki, na vei general superintendent, o ira kece era veitarataravi sobu ena veiliutaki, au sa masu ena tiki ni gauna vinaka oqo. We come against you, deceiving spirit. Au valuti iko ena tiki ni gauna oqo. Biuta na isoqosoqo lotu kece e Viti ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Yalo ni rere, spirit of fear, I bind you right now in the name of Jesus. Au valuta na yalo ni rere ena tiki ni gauna oqo. I release boldness into the church in the name of Jesus. Ni vukea, Turaga, mera tu cake na nomuni talatala, mera kailavaka na veika e dodonu me tukuni ena vuku ni gauna oqo, Tamaqu, me laveti, me rokovi, me dokai kina na yacamuni. Veisoqosoqo lotu vakayadudua sara na noqu Kalou. Na lotu Katolika, Turaga, na kena veiliutaki. Lotu Wesele na kena veiliutaki na noqu Kalou. Na Anglican na kena veiliutaki, Turaga. Lotu Kavitu ena siga vinaka nikua. Turaga, ni qai takoso tiko ena aua vinaka oqo, ni veivakacokotaki, ni veivakadodonutaki, ni veivakararamataki na Kalou. Me laveti, me rokovi, me dokai kina na yacamuni. Na veisoqosoqo lotu kece vakapenitiko, Assemblies of God, Turaga, na CMF na noqu Kalou, na AFI, na AGOFI na noqu Kalou. Laveta vei kemuni na NCF, na All Nations Christian Fellowship, Tamaqu. Turaga, na veisoqosoqo lotu tale eso, na Pentecostal. Turaga, me kakua ni dua e vo ena vuku ni qaqa ni masu oqo mo ni takoso. Breathe over your churches, Lord. Keimami vakabauta tiko, Turaga, ka keimami mai gusu ni veisoqosoqo lotu vakayadudua ena tiki ni aua vinaka oqo, me keimami cavuta na vosa e cavuta o Mosese: Ke oni sega ni lako na neimami Kalou, keimami sega ni via biubiu mai na tikina oqo. Move with us, Lord. Turaga, me laveti, me rokovi, me dokai kina na yacamuni. Vinaka vakalevu na ilumu o koya e taka duadua ga mai vei kemuni. Ni vakadrodroya, Turaga, ni lumuta na nomuni vosa, ni solia, Turaga, na aua vinaka oqo, Turaga, mai vei ira na veiliutaki ki na sovu ni veiliutaki, Turaga, veiqaravi e ra, Turaga, mera na vakila, Turaga, ni oni veikacivi, oni dau veidigitaki, ni oni veidigitaki, oni dau veivakaiukuukutaki na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na aua vinaka oqo. Keimami sa laveta cake na isoqosoqo lotu kece e Viti me na dua na mataivalu qaqa, me na butuqaqia na ituvatuva ni matanitu ni butobuto, me na laveta cake na rarama, me na idusidusi tiko ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Keitou sega ni guilecava na siteseni ni TV oqo, Turaga. Oni sa laveta tiko e Viti ena gauna oqo, me na takosotaka tiko na veivatavata e duidui keimami curuma tiko kina na veivale, keimami takosova tiko kina na veiwasawasa, keimami tara tiko kina na veiyasai vuravura ena gauna vinaka oqo. Ni vakalougatataka na nomuni tamata, Mr Stanley Simpson, na veiliutaki ni Mai TV, ni vakalougatataka na bula. Veika eratou tatadrataka, veika eratou gadreva, oni kila duadua ga na Kalou na siga vinaka nikua. We pray over their lives. We pray over everything that they touch. Turaga, mo ni vakalougatataka, me laveti, me rokovi, me dokai kina na yacamuni. Vinaka vakalevu, Turaga. Veiliutaki ni NCF, ni vakalougatataka, Turaga, ena gauna vinaka oqo. Keimami sa kaciva, we pray for gifts right now. Turaga, kaya na dina ni nomuni vosa, sa taka kece ga mai vei kemuni na Tama ni rarama na veisolisoli vinaka kece ga. We pray for gifts right now. Ni vakalutuka kina veibula, Turaga, me laveti, me rokovi, me dokai kina na yacamuni. Thank you, Lord. Vinaka vakalevu. We thank you for bringing us into the kingdom at such a time as this. Vinaka vakalevu ni keimami mai duri tiko ena gauna oqo, kei na kena mai tao tu na matamuni ki na neimami bula, me keimami ligamuni, domomuni ka yavamuni tiko ki na neimami Viti kei na kena kawatamata ena veiyasai vuravura ena gauna vinaka oqo. oqo. Oqo saka na qaqa ni masu keimami sa vakavinavinakataka kina na veisoqosoqo lotu e duidui, ka sa dua bau ga ena matamuni Jiova na neimami Kalou. Cabori na qaqa ni masu, vakatusai na kena vakatutusa. Sega na yaca tani, na yaca saka ga ni Luvemuni ko Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Jiova na neimami Kalou, na iotioti ni masu sa cabo yani vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Sa nanumi na neimami vanua. Vinaka vakalevu Turaga na iwasewase e tolu, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. O, na yasana e 14. Me tekivu mai Lau, Cakaudrove, Bua kei Macuata. Nanumi ko Ba vata kei Ra. O, ko Navosa vata kei Nadroga, Serua kei Namosi. O, nanumi mai cake o Naitasiri vata kei Tailevu. Sega ni guilecavi Turaga. O Rewa vata kei Lomaiviti. Nanumi tale ga ko Kadavu Turaga. Sa nanumi na koro, veikorokoro taucoko Turaga. O, sa masulaki 1193. Koro vakacakacaka tale ga, tikotiko e vanua ni cakacaka. Sa nanumi vei kemuni, laveti vei kemuni ena siga vinaka nikua. Na tikina e 195. Sa masulaki tale ga Turaga o ira na lewe i Viti era sa tu na veiyasai vuravura eso. Lako vakacakacaka, lako vaqito, lako vakavuli, lako vagade. So vei ira sa lai lewe ni vanua tudei tu na vanua era lako kina. Sa nanumi ena mataka ni siga edaidai. Era sa nanumi na lewe i Viti. Ko ira tale ga na lewe i vanua tani era sa tu vata kei keimami. Ko ira lako mai Esia, ko ira lako mai Pasifika, era lako mai na veiyasai vuravura eso. Era sa mai wili tu mera lewe i Viti na siga vinaka nikua. Sa cabori, sa laveti tale ga ki vei kemuni na siga vinaka nikua. Turaga, me dua na vanua e rerevaki kemuni, dua na vanua e dokai kemuni. Nomuni vosa e kaya vei keimami, sa kalougata na matanitu sa nodra Kalou ko Jiova, kei na mataqali sa digitaka ko koya me nodra ivotavota. O, sa masulaki Turaga. O, na neimami bula ki vei kemuni, laveti vei kemuni. Me dua na vanua rerevaki kemuni. O, me doka, me rokova na nomuni vosa. Baleta na nomuni vosa e tudei tu ga ka tawamudu. O Turaga, me keimami kakua ni lako tani mai na nomuni vosa. O Turaga, ni vakasucuma ki na mata ni yalo i keimami. Turaga, ni vakama na mata ni yalo i keimami. Me keimami dau vakasaqarai kemuni Turaga. Na nomuni vosa e kaya, vakasaqarai koya ni se voleka, masuti koya ni se tiko. Vinaka vakalevu Turaga, ni kemuni sega vakadua ni dau laivi keimami. O ira na noqu tamata era vakatokai na yacaqu, o, mera masu, mera vakamalumalumutaki ira. Era gole tani mai na nodra ivalavala ca, mera qai gole mai vei au. Kemuni na rogoca mai lomalagi, bokoci na nodra ivalavala ca, ena qai vakabulai na nodra vanua. Noqu Kalou, ena siga vinaka nikua, au sa masulaka Turaga na neimami vanua lomani, na kena iqoliqoli, na kena, o, ko ira na dau susu manumanu, ko ira na dau qoli Turaga, ko ira na dau teitei, ko ira tu vaka na koro, sa nanumi vei kemuni ena siga vinaka nikua. So era sotava tu na dredre, o ira cegu mai na cakacaka, sa mai sogo beka na otela, o, sa sogo beka na rara ni waqavuka. Turaga, keimami vakavinavinaka ni tiko e dua na Kalou. Me keimami dro tale ki vei, ni sa tu ga vei kemuni na bula. Ena siga vinaka, kaya na nomuni tamata ko Pita, me keimami lako tale ki vei? Na vanua cava tale me keimami lako kina? Keimami sa lako ga vei kemuni, ni sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula. Vinaka vakalevu Tamaqu ena siga edaidai. Sa cabori na neimami vanua. O ira na luvei keimami era tu i koronivuli. O ira na luvei keimami sa cegu mai na vuli. O ira na luvei keimami era sa mai cakacaka. Sa cabori ki vei kemuni Jiova na noqu Kalou. Baleta na ligamuni matau e sega vakadua ni lekaleka. Na ligamuni matau e sega vakadua ni malumalumu. Vinaka vakalevu Turaga, neimami valavala ca sa vakavuna tu me keimami tavasei mai vei kemuni. Sa cabori na neimami vanua. Sa cabori na veimatavuvale. Sa cabori o ira kece na ta. O ira kece na ta, o ira kece na turaga, o ira kece na cauravou, o ira kece na gonetagane. O, sa cabori ki vei kemuni ena siga vinaka nikua. Sa masulaki o ira na nau, sa masulaki o ira na bu, sa masulaki o ira na tina, sa masulaki o ira na goneyalewa. Turaga, sa cabori ki vei kemuni ena siga vinaka nikua. Ni qai nanuma na neimami vanua. Mai Ono i Lau, Yasawa i Rara. Mai Rotuma me yaco sara ki Kadavu. Me wanono tu na mata i Jiova. Sega ni sosovu se moce. Na yaloka ni mata sa wanono vei keimami na siga vinaka nikua. Keimami sa tataunaka na neimami vanua ki vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. Ni basika na nomuni vosa e mai vakabulai kina neimami vanua. Ka sega tu ni vanua vinaka. Ka vanua butobuto. E vanua veilecayaki. E levu kina na laba kei na cudru, na veivakalolomataki, na veivakaisini. Qai cabe na nomuni vosa. Qai cabe mai na matanitu ni Kalou ki na neimami vanua. Keimami vakavinavinaka tiko vei kemuni. Ni kua ni guilecavi keimami. Ni kakua ni vuki tani. Ni kakua ni galuvi keimami na neimami Kalou. Ena mataka ni siga nidai, au sa gusui keimami tiko ena veikorokoro, ena veitokatoka, veimataqali, ena veiyavusa kei na veiwekani. Turaga, me keimami kerea tiko na nomuni veivosoti na neimami Kalou. Ni vosota na nodra cala na neimami qase. Ni vosota na neimami cala. Ni vosota na nodra cala na luvei keimami. Keimami sa lako mai vei kemuni ena aua ni masu vakaoqo. Kemuni a sa kila oti ni na vaqo. Kemuni a sa vakarautaka oti tu na vatavata ni veiqaravi oqo, me mai cabo kina na masu vei kemuni. Me ra lako mai na veisoqosoqo lotu. Me ra lako mai na nomuni tamata. Me ra lako mai na nomuni lumuti. Me ra mai tagi vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni mataka ni siga nidai. Sa masulaki na neimami vanua. Sa masulaki Turaga o ira na iliuliu ni yavusa, o ira na iliuliu ni mataqali, o ira na iliuliu ni tokatoka, o ira na iliuliu na veikorokoro. Sa cabori ki vei kemuni Turaga. O ira kece sa veiliutaki tu na neimami vanua, sa cabori vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Baleta na neimami vinaka e tiko ga vei kemuni. Sega ni tiko na ilavo, sega ni tiko na cakacaka, sega tale ga ni tiko i vuravura oqo. Neimami vinaka sa tu ga vei kemuni. Keimami sa masu vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Ni qai rogoca mada neimami masu. Qai dodo na ligamuni, baleta ni wanono tu na matamuni. Vinaka vakalevu Tamaqu ena siga vinaka nikua. Ni vosota neimami bula druka, neimami bula valavala ca. Na tebe ni gusui keimami e qeleqelewa qai duka. O na mata ni yaloi keimami, o tu kina na vusolo kei na polopoloa kei na drogoa. Keimami sa masu Turaga, ni vosoti keimami. Nomuni vosa e kaya vei keimami, a vanua cava dou sa cakava, a vale cava dou sa tara? Dou sa sega beka ni kila ni sa lomalagi noqu itikotiko, o vuravura ena itutu ni yavaqu. Au sa goleva ga na tamata sa yalomalua, ramusu na yalona, qai rerevaka noqu vosa. Keimami sa masu ena mataka ni siga nidai, qai nanuma na neimami vanua ki vei kemuni. Vinaka vakalevu Tamaqu ena siga nidai. Keimami masu, sega sara ena yaca tani, yaca ni bula, yaca ni qaqa, yaca e dua tani, yaca e soli mai lomalagi, yacamuni Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Haleluya. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da vakavinavinaka vakalevu ena mataka ni siga nikua. Da vakila na ilumu ni Kalou ena loma ni studio oqo. Curu tiko yani, lau i cake, lau i loma e Sasamuala, qai takoso ena yasana vakaturaga o Cakaudrove. Tekivu ga mai Vanuabalavu qai kauta yani ki Qamea, Taveuni, ena loma ni tobo levu mai Natewa, Saqani, haleluya, qai kauta sobu ki Savusavu. Ena vanua taucoko o Macuata, takoso yani na Blaiota se yasana dua. Mai Ra, mai Ba. O, haleluya. Da vakila tiko na mataka ni siga nidai ni Kalou vinaka na tamata e vakararavi vei Jiova. Ava, nuitaki Jiova duadua ga. Haleluya. Au na sureti rau na lumuti ni Kalou tiko oqo me rau veivakataudeitaki mada vei keda. Na yaga, na vinaka, na talei, na gasagasa, na higahiga re ni dua na tamata e vakararavi vei Jiova, qai nuitaki Jiova duadua ga. Kaya na iVolatabu, vaka na kau tei na bati ni wai. Drau veiwasei mada kei na lumuti ni Kalou mataka nikua. Haleluya. E totoka ya, me vaka tukuna toka qori na Same wase 1. Na tamata vakararavi vei Jiova, koya sega ni kila na veiveisau ni draki. Na draki ena veisau. Koya keda vinakata se sega, na veisau, na vuravura ni veisau eda tu kina qo. Da tu ga na vuravura ni veisau. Vuravura ni veisau qo. Dua na ka e tukuna tiko na Kalou ni biuta o koya na ivakatakilakila ni nona vakarau lesu mai, era ka vakadomobula taucoko. Wars and rumors of wars. Na batabata ni loloma. Kena ibalebale ena dredre cake tiko ga na bula ni da sa volekata tiko yani na cavacava ni vuravura qo. Ena loma ni bai qai tukuna tiko na vosa ni Kalou, kevaka e dua e vakararavi tu vei Jiova, e vaka tu na kau e tei ena bati ni uciwai. E totoka ya ni da dau gole so na vanua, yasayasa vaka-Ra, me da gole yani na gauna ni summer, me sa katakata sara tu ga na siga. Qai da dau raica sa madu kece tu na co. Qai da dau lai raica, da rawa ni vakila dua na vanua ya cici toka kina na bati, dua na bati ni uciwai. Da raica dua toka ga na laini e drokadroka toka. Eda dau totoka ni da dau, dua na yasana, dua na vanua i Ba ya, da dau vakaraica toka ni cici toka. Koya dau iotioti toka ni vanua kevaka e qai mani tarai koya yani na madu. Ena gauna vinaka koya da vakavinavinaka kina ni va tu ya na Kalou. Kena ikarua bibi qo ni da mai qarava na Kalou, dependency depends on knowledge. Na noda cakacakataki keda na vanua me da dreta tiko kina na noda kila vakavinaka na Kalou qo. Ko qo e bibi vei keda talatala qase. Kedatou mada na itamata ni Kalou, gauna qo me da sa kailavaki Jisu vakalevu, baleta o vuravura nona yavala tiko qo sa drovaka o koya. Dau tukuni tu qo, dependency will be under attack. Baleta na vosa ni Kalou, ni na lesu mai na Luve ni tamata, ena kunea i vuravura na vakabauta? Sa dina. He will only be searching for faith. Sa koya e via butakoca o Setani ena gauna oqo. Io. Ena loma ni bai ni noda bula tiko oqo, vei keda na isoqosoqo lotu, ko vakavinavinaka na vei platform vaka oqo, kailavaki Jisu, na dredre o lako curuma tiko qori, it doesn't change the fact that the God we serve is still God ena siga vinaka nikua. Amen. E sega ni veisau na Kalou oqo, se Kalou tiko ga ena gauna vinaka oqo. Koya ka bibi, knowledge increases dependency. Amen. Na Kalou tukuna ga vei Eparama, Eparama, I'm El Elohim, the Most High God. Muri mai. E muri tiko ya, qai lai yaco dua na gauna sa tukuna o koya, I am your shield and your exceeding great reward. O yau na nomu isasabai, na kemu isau ena ka levu. Yaco tale na gauna sucu kina o Aisake, tukuna vaqo o koya, Eparama, kauta cake mada mai na luvemu na ulunivanua oqo. Hallelujah. Mo lai vakaraitaka tale i ke e dua tale na kequ roka. Na kequ roka tale ga oqo o yau. Yaca ni ulunivanua oqo, yacana o Moraia. Io, edai oqo mo na kila kina, sa na veisau na ulunivanua oqo. O yau na yacaqu Jiova Jaire, na Kalou dau veivakarautaki. Amen. Koya ka bibi meda na vakaio na veidraki ni bula da lako curuma tiko ena gauna oqo, da vakayagataka meda kilai koya kina vakalevu. And as we know him more, as we increase in the knowledge of him, na ka e tubu oqo, dependency ena siga vinaka nikua. Leqa ni tamata lotu eda dau drovaka na veidraki ni bula meda kilai koya vakavinaka kina. Amen. We shy from that. Sa dina. Ka qai dau lailai kina na bula ni vakabauta na Kalou. Amen. Amen. Totolo na noda cici tale ki na veiwali ni leqa era tu ena vuravura oqo, era vakaiyalayala kece. Kalou oqo, koya e tukuna o koya, rua ga na cala era vakayacora na noqu tamata. Era kelia, era tukuna vaqo, era biuti au na mata ni wai bula, ka ra kelia me nodra e dua na mata ni wai sa lu tikotiko ga. Siga vinaka nikua, e se talei tiko ga na vakararavi vua na Kalou. Ia mo kila na wekaqu, it will be under attack, and your job is to guard your dependency on God. Ena siga vinaka nikua. Amen. Vinaka vakalevu tale qase. Amen, amen. Amen. Hallelujah. O na tomana. Amen. Ko na Jeremaia 37:7, sa kalougata tamata sa vakararavi Jiova, ka sa nuitaki koya ga. E rua. E so oqo e vakararavi vua na Kalou, dua tale ka e nuitaka tiko. Dina. A na vuna sa mai sega na cakacaka sa yavavala tamata. O ra kaya tiko, au vakararavi Jiova. Ia, sa kila dua na Kalou vata ira, ira nuitaka tiko na cakacaka. O a mada, suka mada cakacaka. O a mada, suka mada ilavo. Qai laurai kea. Kaya sa, e dua tale na tamata e vakararavi Jiova, nuitaki Jiova. E dua na tamata qaravi Jiova ka sega ni nuitaki Jiova. E vakatara na Kalou ya me yaco vei Jope. O Jope na ka taucoko dau nuitaka. Qai kau tani. Na vurevure ni lavo. Ko na ka tu i Viti, o vurevure ni lavo sa kau tani. Na qai vakacalai ke, turaga malakai, sa dua tale na tamata qarava na Kalou, dua tale na tamata qarava na Kalou. Ke, tou veiwasei tiko na vinaka ni vakararavi Jiova, nuitaki Jiova. Qai vakatara na Kalou me kau tani vei Jope na ka dau nuitaka tiko. Vurevure ni lavo, kau taucoko. Mate na bulumakau, na sila, mate taucoko. Tu mada luvena, mate taucoko. Qai vaka, io, na ka kece oqo sa sega ni cala ko Jope ena mata ni Kalou. Qai tukuna o koya, lava, tukuna o tina, vakacava vosa vakacacataka Kalou, tukuna, vaka iko sa vakavosa lialia. Tukuna mai dua na peni volavola. Mai vola ena dela ni loqu sa malumu. Au kila ni sa bula na noqu iVakabula. That makes the difference. Ni o sa kila ni bula na iVakabula, ni sa vakararavi vua, o nuitaki koya. Ia kemu toso vale na tikina i cake, sa ca na tamata, sa vakararavi vua na tamata. Ni sa vaka, ia. Luveniyali. Luveniyali qai veikau. Veikau. Ke luveniyali mai na koro, tu o momo, tu o nei, tu tatalailai, o taitai, o maitai. Qo sa luveniyali mada, qai veikau. Na wekana ga na ka ga tu veikau, na vuaka ni veikau, na veikau, veikau. Ni liwa matamata, sega ni tutuvi, sega na veivuke. Sa dina. Tautauvata kei na dua na tamata e sega ni vakararavi vei Jiova. Vaka sara ga na luveniyali ni veikau. Veikau. Ke bale, e via kaya tiko, e vaka dua na manumanu. Manumanu, vaka dua vuaka ni veikau. Io, kevaka me luveniyali mai na koro, e tu o momo, tu o nei, tu o taitai. Qo sega. A na ca ni tamata vakararavi vua na tamata. Sa kauta cegu bula ni mucuna, sa sega ni dua na ka e nuitaka. Okay, au taura mada na dina levu qo, vakararavi Jiova, nuitaki Jiova. Na tamata vakararavi Jiova, nuitaki Jiova. Na gauna sa dau sova tiko, ni vakarorogo tiko mai. Na ka dau sova tiko, sa sega mai na cakacaka, sa sega mai na ilavo, sa gauna sa vakadredre na kakana me dina ni teveli. Na gauna oqo, na qai matata vinaka kina o koya e qarava na Kalou. Hallelujah. Vakararavi vua na Kalou, nuitaki Jiova. Qo na malumalumu qo vosa qo, rogoca, you may not have much money. But if you have Jesus, if you have God, you are not anxious, you are not worried. Because you have the confidence and the assurance. You will be at peace because God is your provider, is your sustainer. Hallelujah. Ni sa vakararavi vua na Kalou, He will provide, He will sustain you. Vakararavi nuitaka na Kalou. Kevaka sa sega mada ni ilavo. Emeni. Emeni. O koya nona siliva, nona koula. Kevaka sega, tou veiciciyaki. E, sa ratou mada ni ciu ni tara na yavamu, qevuki na yavamu. Tiko mada ga vakadua. Hold your ground. Tukuna o koya vei Aisake, tiko ga i Ijipita. Kua ni lako sobu. Kena ibalebale, kau sara tamata e vakaraici o Jiova, luvequ, talatala qase. E nuitaki o Jiova, e sega ni dau yavalati, e tudei. Ira sa vakaraici Jiova, era sa vaka na ulunivanua ko Saioni. Era tudei ka sega ni yavavala. Me vaka sa voliti Jerusalemi na veiulunivanua, sa voliti vei keda na tamata ko Jiova. Mai na gauna oqo, kece ga na gauna kece ga, gauna kece ga, kena ibalebale kece ga na gauna. Kece ga na ka, kena ibalebale ka kece ga. Kece ga na gauna, gauna kece ga. Gauna ni tu na ilavo se sega. Dravudravua se sega. Tauvimate se sega. Na draki cava ga o sotava. Kalougata tamata. Vakaraici Jiova, ka nuitaki o Jiova tiko ga, sa vaka na ulunivanua ko Saioni, sega ni yavalati. Ni yaco mai na dredre, sega ni yavavala. E sega ni veiciciyaki, na ka tu ga sa dua ga veiciciyaki. I vei na Kalou da qarava? Me vukei keda na Kalou, kevaka da sega ni vakaraici vua na Kalou, kevaka da sega ni nuitaki koya, ni vosota, ni ka sa tu ga, eda qarava na Kalou na gusuda. Na Kalou oqo e sega ni ka ni vosavosa. Sa ka ni vakacegu kei na reki na Yalo Tabu. Aleluya. Ka vinaka, vakaraici Jiova. Ia o koya, ni o sa vakaraici Jiova, nuitaki Jiova, ni sa sega na vakacegu, ke sa sega ni veivuke, ke sa veitokoni, rauta o koya oqo na noda Epenisa, na noda vatu ni veivuke, sa dau vukei keda ena gauna ni rarawa. Always ready to help in times of trouble. So you never run. You not be waver, no. Ena vakararavi, nuitaki Jiova. Me vukei keda saka na Kalou ni kavate. Hallelujah. E rogoca vinaka ena mataka edai, au sa mada le na ka e yaco vei na marama na watiqu. Tina, koya mate. Au turu tu. Oti au masu, Turaga, give us more time. Me keirau vakacavara vakavinaka na nomuni kece ni rua bula. Gauna dredre ya. Au laki vale. Siga tale au lako tale vale, vaqo kana vuniwai. Something happened. Masini ka coro normal. Boko, she went out. Ia, na vakaraici Jiova, nuitaki Jiova. Dredre. Me da cakava, e rua na ka tiko qo. E levu vei keda e vakaraici tiko vua na Kalou, na nuitaka. Ena qai kunei keda na nuitaka na Kalou sega, ni o sotava na dredre. Ni o sotava na ka ni veivakatovi, ni o sotava na ka o sega ni namaka. Ia, qai vinaka i keda na nuitaka. Vakararavi, nuitaka, e rua tiko qo. Kena ibalebale sega ni vakasuasua dua ligamu, e? Vakararavi, nuitaka. Sega ni rawa ni vakasuasua dua ligamu. Kena ibalebale, rogo mai tiko ruarua. Ni tu mai dua na veisau ka tu marautaka. Na bula saka eda sotava tu na gauna qo, talatala qase. Na vuna da qarava tu sa gadrevi ke, e uasivi ke, ena qai mani ke, na bula ni vakararavi vua na Kalou, ka nuitaki koya na ka kece ga mo bula kina. Sa sega na cakacaka, nuitaki koya tiko. Ena sotava. Ni sa sega ni lavo, nuitaka tiko. Baleta cava? Nona siliva kei na koula. Ena sauma na dinau, ena sauma na beli, na ka vakailavo, na veika taucoko me saumi, ena sauma o koya, baleta o koya nona siliva kei na koula. Ni o sa vakaraici na Kalou, he does only provide. Emeni? Amen. So sega ni kemu. Ni sa tauvimate, sega ni veiciciyaki. So ga vakara tale sa lai siri tale tu na wai mai Sabeto. Sa da vusavasava tu, da vakatale vinivuaka. Na drodro. I vei na Kalou? Na ka tu sa da qarava na Kalou, da vaqara na Kalou. Even to your last breath, God can still intervene. Amen. Ni sa vakaraici vua na Kalou. E dau bibi ya. Au marau ni o vinakata qase levu. Me tu se ulutaga bale na tukutuku qo. Na dina qo e gadrevi sara tu ga ena gauna sara ga qo. Ena draki ni bula eda suva tiko na gauna qo, na bula vakatama, bula vakatina, gone vuli, matanitu, o cei ga. Na gauna qo sa bibi gona kina. Meda vakadinadinataka. Meda laveta cake na bula ni vakararavi vua na Kalou, nuitaki koya na dua tale ni vakatagedegede. Sa rauta ga na ka ni vosavosa ga. Hallelujah. Qo na qai macala ke tamata vakararavi vua na Kalou. Nuitaki, ni sa sega, se vakavinavinaka tu ga. Hallelujah. Ni sa tauvimate, se vakalewe tu ga. E lewe kana se vaka tu ga. E dau muletaka luvequ. E lewe kemuni tu, nomu Manueli, au na kote. Vola vei iko. Me camu cici kina. Tamata ga e cici, e sega ni kila tiko o cei e vakararavi vua, qai cici. Tu mada, hold your ground and be counted as a son of God, as a child of God, as a daughter of God, as a man who puts his total faith and trust in God. Kena ibalebale, au marautaka na ulutaga. Vei keda vakarorogo tiko mai. Amen. Kevaka keitou vukei tiko ena veiwasei tiko mataka edai. Kena gauna oqo mo sa tovolea mo vakavinakataka kina, mo tara cake na nomu bula ni vakararavi vua na Kalou, nuitaka na Kalou. Ni sa sega, vakararavi, nuitaka. He will provide, Jehovah Jireh. Amen. Ni sa sega ni veivuke, vakararavi vua na votu veivuke. Sa vukei keda ena siga ni rarawa. Sa sega na kakana, he provides. Kena ibalebale na ka kece ga da gadreva e tu kece ga vua. Hallelujah. Ka ga meda cakava, vakararavi, nuitaki koya. Dua kena ivalavala vaqo, ni vakararavi vua na Kalou, raici koya tiko. E ke o nuitaki koya, rai tale mada mo dua sara. Sega ni sa raici vua, rai tu ga vua. Rai vua, ni vakararavi vua koya. Rai vua, nuitaki koya, kua ni rai vua, o tu e qai rai ki vei tale. A na cala ka sa vakarautaka na Kalou, luvequ. Au marau tu na vinakata na veiwasei kei na gauna oqo. Kevaka e dua na ka e rauti keda mai na Viti, tiko na matanitu, na vanua, na lotu, tamata yadua, kevaka e dua na ka e yaga, e mana vei keda na gauna sara ga oqo, ena draki bula eda curuma, da tarava tiko oqo, na bula ni vakaraici vua na Kalou, nuitaki koya. Because he will provide, he will sustain, he will meet all your needs, he pay all your debts. He will always see everything. Cava tale ga e gadreva? Vakaraici vua, nuitaka na Kalou. Praise the Lord. Amen. Vei keda na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Haleluya. Sa bolei na noda bula ena veiwasei lekaleka rau cakava rau na lumuti ni Kalou ena siga vinaka nikua. Vakauasivi na gauna oqo. Vakauasivi sara ga na gauna oqo. Iko nuitaka tiko na Kalou, vakararavi tiko vei koya, nuitaki koya tiko. Naba ni talevoni lako tiko qori na screen. Ke ko via qiri mai, qiri mai. Rau tu vakarau na tamata ni Kalou me rau na masulaka na noda bula na siga vinaka nikua. Kaya vei keda na iVolatabu, Jeremaia 17:7. Kalou vinaka na tamata vakararavi vei Jiova, qai nuitaki Jiova duadua ga, vaka na kau sa tea na bati ni uciwai. Turaga kei na marama, qo na kena gauna, qo na kena aua, qo na kena miniti, qo na kena sekodi. Ni da sa volekata tiko mai na draki ni bula e yavavala, draki ni bula e bolei kina ulunivanua, e takoso na cagilaba, takoso na uneune, na veidraki ni bula da sa sarava tu ga qo ena vei television station. Ia, rogoca veiwekani, dua na television station qo, 11 na kaloko, takoso tiko lomalagi, mo kauta mai kina nomu leqa ena siga vinaka nikua. So na text tiko qo, e dua na matavuvale ratou kerea me release na nodratou sede mai na FNPF. Baleta nodratou somate. Na kena ikarua, au sega ni rawa ni lako rawa niu dabe tiko ga baleta na tauvimate. Ni bera ya, taura mada dua na qiri qo. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Io, ni bula. Au kerea saka tiko na nomu veimasulaki na turaga veiwekani na italatala. Na noqu workers compensation fund. Okay. Au a kerea saka tiko, sa vo saka tiko ga na veivosaki. Sa donu. Keitou sa na cabora nomu ilavo e dodonu me lako mai vei iko ena siga vinaka nikua. Vakabauta, vakararavi vua na Kalou. Vakararavi vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Rua na text. Ia. Eratou mai tawa saka tiko na dua na veivosaki, e donu saka tiko vakayacori qo. Vakararavi vua na Kalou, vakabauta na Kalou ni na cakacaka mana ki na nodaru bula na siga vinaka nikua. Talatala Qase Poate. Ia. Noqu Kalou. Haleluya. Oi kemuni na katuba ni dolava vua nomu tamata. Thank you, Jesus. Cava ka dredre tiko kena lako mai na Kalou. Kemuni tale na sala ni donumaka, ni caramaka, ni vakadodonutaka na kena sala. Sa dolavi na katuba, muri mai kena gaunisala. Sa rawa ni lavo saga tiko na nomuni tamata na Kalou. Sega ni dua ka dredre vei kemuni. Kina kemuni kerekere ni na solia. Kevaka sa qara ni kemuni na kunea. Kemuni tukutuku ni na dolava na Kalou. Ni sa dolava na katuba, keitou sa tukutuku vei kemuni, keitou sa kerekere vei kemuni, baleta na leqa na nomuni tamata, na ilavo e dredre tiko na Kalou. Ena yaca i Jisu. Keitou sa vakatusa ena vakabauta kei na vakanuinui ni sa rawa. Dua na gauna lekaleka tiko ga noqu Turaga, noqu Kalou, mo rau kau mai ga kina ena yakavi edaidai, Jisu, mataka edaidai, Jisu na iVakabula dauloloma. Emeni. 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 Dua na tauvimate tiko qo, tauvimate ni kuli, a oti qo e vitu na vula na nona davo tiko, kere veimasulaki. Sa suka tale, a suka tale ga mai na ka ni veiqaravi eso, e. Qai kere veimasulaki. Na luvequ na kena vosa muritaki, na vosa minimini, vata kei na FNPF me release. Talatala Qase Lemeki. Haleluya. Haleluya, haleluya. Turaga na neitou Kalou, era sega ni veitaratara tiko mai ki na TV station se ki na isoqosoqo lotu. Era tacake tiko vei kemuni na ulunivanua sa taka mai kina na neimami vukevuke. Keitou mai dabe ga eke me keitou dusi kemuni na Kalou, ni oni se sega ni veisau. Na Kalou ni vosa, vuli na vuravura oqo. Kalou ni kaciva na sui e sa mamaca tu. Sega ni dua na ka vei kemuni na mate ni kuli. Sega ni dua na ka vei kemuni na vakatulewa ena dela ni vuravura oqo. Baleta e vakamacalataki kemuni o Taniela na neimami Kalou. Kemuni o ni vakatulewa tiko ena matanitu ni tamata. Vinaka vakalevu na siga nikua na leqa ni matavuvale oya. Tauvimate Turaga na mate ni kuli. Keitou sa vauca na kena waka tu ena siga vinaka nikua. Keitou camuraka tani. Keitou kolotaka ki na vanua dravuisiga. Vanua me waraka kina na kena vakarusai ena siga ni veilewai. Keitou sa sereka na bula vinaka. Turaga me ratou na sarava na matavuvale oqo. Ni o ni se sega ni veisau na Kalou. Ni sauma na nodratou vakabauta, eratou cavuikalawa kina ena nodratou veitaratara mai na mataka ni siga vinaka nikua. Na ilavo ni FNPF keitou kila Turaga, e tu vei kemuni na kena lewa ena gauna vinaka oqo. Ni qai takoso na Kalou, ni vakadinadinataki kemuni ena gauna vinaka oqo. Vinaka, vinaka vakalevu. Ni qai vakalougatataka na matavuvale. Vakalougatataka na veiqaqa ni masu kece e cabo kina Turaga. Me cabori tiko na qaqa ni masu, sega na yaca tani Tamaqu. Yaca saka ga ni Luvemuni ko Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Dua tale na qiri e tiko oqo. Ni sa bula vinaka. Hello. Good morning. Morning, morning. I want to have a prayer. Okay. Talatala. My daughter is having the exam from today to Friday. Okay. And I got a bad gastric pain sometimes. The pain come to my chest. Okay. And That's all? And I'm looking for the job. Okay. Looking for job, gastric, and your child examination from today till Friday. Is that right? Io. Okay. Let us pray. Talatala Qase Poate. Hallelujah. Thank you, Eternal Heavenly Father. Thank you, Jesus. We commit, hallelujah, the desire of your woman by faith. And we thank you now for giving her the job. Thank you, Jesus. Thank you for opening up the door. Thank you for the job that you're going to give her. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. And for that sickness that she suffers from now, hallelujah, be healed from that sickness in Jesus' name. Oh, hallelujah. And for her child, the examination that he's going to go through this week, give the child wisdom, understanding, and knowledge. Oh, let the child read the answer to that question like he's reading the word. Then bring back into remembrance all that through the teaching, the classes. Bring them back into remembrance. We thank you for the result of the examination. We thank you for the healing that has taken place. And we thank you also, oh, hallelujah, for the job. Thine be the praise, the glory, the honor. In Jesus' name we pray. Amen. And amen. Hallelujah. There's another call on the line. E dua tale na qiri tiko e yasana dua. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni sa bula. Io, ni bula vinaka. Bula. Bula vinaka talatala. Io, ni bula vinaka na. Ai, keitou sa vakarorogo tiko. Io, e dua na leqa yaco na loma ni matavuvale na mataka nikua. Oi, okay. E yaco na veiba, rau na veitamani na loma ni matavuvale na mataka nikua. Io, au sa via vakameautaka na veivosaki, sa katakata sara na nodrau veivosaki. Oti sa mai gole yani na luvena me lai cakacaka ena vanua ni nodra caka. Ai gole tale ga o tama ena vanua e dodonu me cakacaka kina. Au masumasu tiko ga na siga taucoko nikua niu vakananuma tiko na ka yaco. O yau me vaka niu radini vale, e dodonu meu bau walia tu na leqa, au sa sega ni rogoci. Niu vosa yani sa katakata na veivosaki, au sa kerea ga na nodrau veimasulaki me tarai na nodrau bula na veitamani. Hallelujah. Me rawa ni rau na vakamalumalumutaka na mata ni yalodrau, me rau raica na veika e dina e dodonu me vakayacori ena veika e rau a veitalanoataka ena mataka nikua. Sa kena liga ya talatala. Sa donu, dabe sara ga na nomu vakabauta. Na Kalou oqo, na Kalou dau veivakameyawataki. Talatala Qase Lemeki. Masulaka mada me lutu na vakacegu, na vuku, na kila ka. Yalo vinaka. O, yalo ni veivosoti. Vinaka vakalevu Turaga. O, vinaka. Haleluya. Turaga, keitou cabeta na vuravura vakayalo ena kaukauwa mana ni yaca ni Luvemuni o Jisu Karisito, ena vuku ni nomuni vada na aua vinaka oqo ena vuku ni matavuvale. Keitou kaciva, Turaga, na vakacegu o koya e sega ni solia rawa o vuravura, me na lutu ena tiki sara ga ni sekoni oqo, me na vakila na nomuni vada na katakata ni nomuni loloma, ni oni sa takoso na Kalou ena siga vinaka nikua. Keitou valuta na yalo cala e takoso ena mataka ni siga nikua. We bind every demonic forces. Keitou vauca kece na yalo e vakavuna tiko na duidui, na yalo koya e vakayavalata tiko na matavuvale. E sega na nomu tikina ki na matavuvale oqori. Keitou vauci iko ena tiki ni gauna oqo, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Keitou sa kacivi kemuni na neitou Kalou, Jiova Salomi, ena aua vinaka oqo, mo ni taura na nomuni itutu ena matavuvale, ena vanua duidui rau tu kina na veitamani ena mataka ni siga nikua. Me rau na vakila, Turaga, bera ni dromu na siga na yakavi ni siga nikua, me ratou sa na dabe vakamataveitamani, me ratou na vakadinadinataka, Turaga, ni oni Kalou e nomuni na yalo kece ga ena aua vinaka oqo. Ni qai takoso na Kalou, ni vakadinadinataki kemuni ni oni se Kalou tiko ga. Keitou sa ciqoma, keitou vakavinavinakataka na veivakameautaki, na veivakacokotaki taucoko ena saravi na yakavi ni siga nikua, me rokovi, laveti, dokai ga kina na yacamuni. Keitou cabora na qaqa ni masu, keitou vakamalumalumutaka na veiyalo cala kece ki na matavuvale oya. Sega na yaca tani, Tamaqu, na yaca saka ga ni Luvemuni ko Jisu, na neitou isoro ka neitou iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale na qiri tiko e sega, dua ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula, bula, bula nau. Au kerekere. Mai, kerekere mai. Au kerea ga me masulaki noqu bula vakayalo. Nodratou bula na makubuqu. Sa donu. Koya qase, e sa ia cakacaka oti na yabaki sa oti. E gagadre tale tiko me rau sota nona boso. Au kerea na nomuni veimasulaki me tarai nona bula. Nona bula vakayalo tale ga ni vakarusai laivi na veimurimuri, na veika e sega ni vaka na lomami e cauravou tu nona bula. Uasivi vei iratou na lalai, vakakina na itokatoka. Nodratou sasaga tiko na itokatoka. Na o ratou na luvequ qase. Na itokatoka me veiciqo, me sotavi nodratou gagadre ni sasaga tiko ena bula ni itokatoka me ratou veilomani. Tou duavata vakauasivi me rawa ni curu, me rawa ni vakadeitaki na nodratou bula ni sasaga tiko ena bula ni tokatoka. Sa donu. Sa kena levu ga. Vinaka sara vakalevu, vakabauta na Turaga. Vakabauta, vakararavi ki na qaqa ni masu sa vakarau caba yani qo. Haleluya. Talatala qase Poate. Sa cabori ena vakavinavinaka kei na vakabauta. Nona gagadre na mani vada na Kalou na bula vakayalo. O ni laveta na bula vakayalo kei na dua tale ivakatagedegede mo ni vakarokorokotaki ira na Kalou. Ni vukei iratou na Kalou, nodratou bula ni masu, wili Vola Tabu, qaravi kemuni na cava ga eratou vakayacora. Me baleta ratou gagadre vakayalo sa vakasaqara ga mai daidai, ni laveta cake kei na dua tale ivakatagedegede. E uasivi cake cecere mai na kena ratou tiko kina daidai. Ni sa yaco na Kalou na qereqere cava ga se tiko, ena sotavi, ena vakayacori. Ni sa vakaliuci ga na nomuni matanitu kei na kena yalododonu kece ga. Ni na solia me kena ikuri wale ga na ka keimami gadreva ena mataka edaidai, na tokatoka, se na vanua, se na sasaga cava ga, se na gagadre cava ga na Kalou ena mataka edaidai, vakayalo, vakayago, vakaiyau, vakailavo. Ni sa laveti iratou bula vakayalo vei kemuni. Ni sa bula na taucoko bula vei kemuni, na veika taucoko na Kalou e lako mai vei kemuni, ena dabe mai vei kemuni, ena dro mai kemuni, na veika taucoko na Kalou me ratou bula kina, vuvale vinaka na kemuni daidai. O, haleluya, sa ubi iratou na nomuni dra mai na buradi ratou kei na qeti ni vana ratou. Vinaka vakalevu ni sa vakayaco ka, sa laveti iratou bula vakayalo, sa sotava iratou gagadre taucoko, noqu Turaga, noqu Kalou, mo ni rokovi, mo ni ragiti ga kina Jisu na iVakabula dauloloma. Emeni. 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 Dua tale na qiri tiko mai, sa dua, ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka talatala qase. E, bula, bula vinaka. Kere ga meu masulaki. Io. Ena tiko ni lako vavinaka mai na tolu ni dakuqu kina yavaqu sobu. Kere meu masulaki sa vabalavu tiko mai. Vaka tale ga kina neitou matavuvale. Na yasana vei watiqu vata kei na noqu yasana. Sa dua dredre levu sotavi tiko beka ni koro vata kei na yavusa me masulaki. Me rawa ni ra veilomani, ra cakacaka vata. Vinaka vakalevu. Sa donu, vakabauta, dabe na nomu vakabauta. Talatala Qase Lemeki. Haleluya. Jisu, keitou taura na neitou itutu vakaluvemuni ena aua vinaka oqo, na Kalou, ni dau muria na nomuni vosa ena cakacaka mana kei na ivakatakilakila eso. E aua vinaka oqo keitou sereka na cakacaka mana me lai takoso ena vanua e tiko kina na nomuni vada. Ena gauna vinaka oqo sa vauca na yalo cala, vakamalumalumutaka tiko na veitiki ni yago kece. Ena gauna vinaka oqo mai na buradelana ki na qeteqete ni yavana, au sa vosa ki na sui, na lewe, na viciko, na dra, na veigacagaca vakayadudua, mai na kuli ni yago ki na uto ni sui. Au sa kaciva na bula vinaka ena tiki ni gauna oqo. I speak complete healing in the name of Jesus. Turaga, me vakila na nomuni vada ni oni se sega ni veisau, ni oni se vakayaco ka tiko ga na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na bula vinaka. Au tagutuva na veivosa muri, na inaki ca ni tamata loma ca, na sega ni duavata, na loma ni tikotiko, loma ni koro, Turaga. Au sa kaciva, Turaga, na yameyame ni bukawaqa, the consuming fire of God to fall upon that place. Vakama na veika e sega ni vaka na lomamuni. Ke dua na ka me duri ni oti na qaqa ni masu oqo, na nomuni tuvatuva ga sa tiko mai lomalagi. Cabori na qaqa ni masu ka vakatusai tiko na vakatutusa. Sega na yaca tani, na yaca saka ga ni Luve ni Kalou, Jisu Karisito, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. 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 A vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga na siga vinaka nikua. Au kila ni levu tu na text e tu, na qiri e lako tiko mai, kua ni leqa. Dua na rumu e tiko i ra, e yacana tiko na throne room. Haleluya. Ni ko qiri tiko mai, ena lako tiko i kea, tomani tiko na veimasulaki. Me yacova sara na 6 na kaloko na yakavi. Dau dola tiko na throne room. Tiko qori na kena naba ni talevoni e dau lako tiko yani na screen. Dau tekivu tiko mai na mataka na 6, e yaco sara na 6 na yakavi. Ke bale, ke ko qiri mai, qiri mai, text mai, text ga mai. Sa tu qori na talatala qase era dau veiqaravi yani na siga vinaka nikua. Ia, ki vei keda na vakarorogo tiko mai, sarasara tiko mai, au taura tiko na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na nomuni sema tiko mai ena veiyasana e 14 ni noda vanua. Vinaka vakalevu na sema mai. Na veiyasai vuravura eso, ke ko qai lai sarava vakamalua ena Facebook. Au sa taura tiko na gauna vinaka oqo, vinaka vakalevu. Share-taka yani, like-taka tale ga, baleta me rawa ni veivakananumi tiko yani ena so na gauna e dau live, iko cakacaka tu beka se ko osooso. Me iko like-taka me rawa ni na vakasauri ga sa cariba yani na 11 na kaloko ena neimami gauna e Viti. Koya gona vakadua tale, vinaka vakalevu na sema mai, vinaka vakalevu na vakarorogo mai. Kevaka tale ga ko iko sega ni curu mai na nomu qiri, nanuma tiko na qaqa ni masu sa cavuti yani mai vei rau na lumuti ni Kalou rau dabe tiko nikua, ena vakayaco ka tale ga na Kalou ki na nomu bula. Na sereki ni dua na cauravou, dua na goneyalewa, dua na turaga, dua na marama. Turaga, e sega ni tukuni rawa na ka levu e rawa ni release-taka na Kalou ena siga vinaka nikua. Keitou vakabauta me vaka na nomuni vakabauta, ni keda vakabulai ena noda vakabauta. Noda vakabauta ga sa veivakabulai kina na Kalou ena siga vinaka nikua. Au vakavinavinakataka tale ga na nodrau bula o rau tiko rawa nikua, talatala qase Poate Mata, talatala qase Lemeki. Vinaka vakalevu na vakaio mai ena siga vinaka nikua. Vakavinavinakataki tale ga na Mai Television, vei iratou na crew eratou cakacaka tu vakaukauwa, vata tale ga kina na CEO, vata kei na turaga na director Stanley Simpson, kei ira kece era vakaitavi tiko ena Mai TV. Au vakavinavinakataki vakalevu ena siga vinaka nikua. Me yacova tale na noda gauna ka tarava, 11 na kaloko ena veisiga, mai na Moniti ki na Vakarauwai, na vatavata ni veiqaravi oqo, keitou sa vakanuinui vinaka tu yani ni na dua na siga vinaka ni veiqaravi na siga vinaka nikua, na bula, na tucake, o na vuavuai kei na vuabale ena vakarautaka na Kalou ki na noda bula ena siga vinaka nikua. Ni kalougata tiko, ni moce mada. Have a wonderful afternoon in Jesus' name. Amen. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou na siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.